son taxi ke Kroi Asong atuma phan ke jongsi UCC na implement ang lo badang te one nation one god buyong si one religious buyong si pulo badang te iltum ke komlin ban si ardom don ko tai. Hello everyone, pini putha dang tu pen ke chathan ponjelam mangela hello iltum bharata det mate India deta ni Darius Rachel pen Daniel ahut Daniel phanle hinghu ang thor ke thap thor ason thak bharata det mate India deta ke Kroi Asong tum puson kesung ke bangji angring kheta athenon UCC uniform civil code dongsi nang implement lo pulutang te ke Kroi Asong tum ke do siksan dak ta tang te ke ching pen ki chut nang lang nunon sil tum chethan nam der prang nang tum ban ethela nang than lang nili kai ke ta me ke tek share lai ke than kali te bon me nang tum pen ka te than long ke nili akang tung akar idam do la pen lahin lahin ninge chipirung nam sirai ke nang sot pot pen sin nang tum phan apusona por chen pen thamo asini le phan ta me nang tum ning nang pirung nun tha comments tang pi dunra nil phan ning nang pirung nun ra ning nang pirung bom tha tang te non il tum chethan nam nang labang solang asi Daniel lang ding pi trok long iltum langdam lo te thek long labang so prang Daniel lang ding pi pho pli ke thom long iltum langdam lo te Darius Nebuchadnezzar rai cholam iltum thek dam long Nebuchadnezzar tape Nebuchadnezzar asopo ahut alam andame ahut antame Daniel si pilma commentary alam kang sir thek commentary alam ke than thek lapen mang alam kang sir thek bang Daniel inonat asi Darius Rachel kichu unahut Darius Montri mate ke thekere atum ko sonsi Montri mate ke thekere bang pharusra bang ko alangli ingwailo alangli ka charia dead along alangli long kerap dun je phan lasona taxi bang pharusra bang ko atumang bong pen ake thenai bang ke thoma phan badlo bang hini ka prek dolang apen inuke Daniel asi latum bang pharusra bang ko phan Daniel tum sila bang athum astum si supervise pen alang le tum KEKLEM AKAM an Daniel ta munthi insir dun si KEKLEM piglo lepen anu tin tame Daniel phan aning dok khurlo athe Daniel alang li manglam insir pithek commentary alam insir pithek lepen lam ke tham thek lepen Darius ta aning dok pik lepen Darius ta alang le phan aning ke thek apot si hala bang pharusra bang ko ingkoi la perang parte mela bang ke thong pom parte me Daniel phansi asemet aja kongke pilo asi Daniel phan hala bang hini atum pe hala bang pharusra bang ko atum langdu nun AC Daniel phan pidi kang lempen atum claim lo asi latum arnasi recho dung dam lo hala bang hini atum emphu nangli pen isi aron ni tum mun sidam pen pithik lo la penang le phan phere re ma la penang phan kroi ma laung sa porman ta nang li longpo aposi aron ke apu hello aron ke ni thongkep angbong nangli phan pen a behere phan ke ardom longle ar cholongle durlongle labang soron nangli sil de mate nangli sap nang ke thengnon recho aki hai pusi hala bang hini Daniel ajirpo atuma phan means hula Daniel pen bangket home alang atum pila officer rabatum recho phan budam lo si recho ta aling dat ne Daniel phan Arjuna la si recho bang hala bang hini phan thak lo apora velu recho pusi hala bang hini bang thak nam amasi la puboma si recho bang ta piluma labang so aron pethik dun dalo apike abang soron pini recho suhi ka kuripen ke alabang soron implement lo ansi kado kawe hatak to anke recho phansi lani thongkep ke ardom archu hang tebon teme Daniel ka earning wang asom thak si ha hem thing song charlu si Jerusalem ang hapso na damsi batai ke thom earning wang ta arnam ardom asila bang so kardom thegelong si hala bang hini tum ke recho long dam si lam hoi pidam lo empu recho nangli chi thepiding nang ke tum malong inut nangli phan man ki pithik the ang lam ke kwai thek the kum ka tepek aron ke kwai thek the inut ang klang rok asila ke nangli ke pithik aron ateng pulutang te ha hingho ang thor di along
jodom thotsi ingho pechodet nangpu lake nang nglisi aron ke thik lo pot sila lake nang li sap nang li suhi kita dolo recho polo si recho bang ente komat lo selang ni pulo lake anut kapre kali recho ke hai lake Daniel recho da manghak lo koson Daniel ke Daniel penalang ni jirpo lake aning sampik amat alangli adap pen hala resmianta Daniel phan pejog jia bidi rilo tibon mi hala bang hini tum pen ha bang forest strength ko tum ta alangli phan a pressure ki pejog recho ta aron ke pithik dang det lema masi Daniel phan ha hingho thor jogam thon hingho thor ke jod dam huta Daniel phan ke Darius recho ku nang te chiki ARNAM le nang phan nang pajong nang Daniel ni ke thangta klem ke del aphi ajojok thot pen ani samjok thot thot adap damde prang te me ju bang thang la bang so Darius recho ke amegjang te the anu yang te chu te jun te kuse Hastro ka porman pilo lasi adap nang khang si adap prang recho bang kala bang so ngong thor ang hap de nang si oh Daniel nang kachiki kereng at ARNAM nang phanang pajok loma nang pajok jema ho si Darius recho ke hang lo api Daniel ta thagun lo ni phan ni kachiki ARNAM te kala nang to si hingho atum angho paching puthe khedel la pen ni phan nang pajok thol api ke Darius talbang so Daniel ase karjulong pan ani ngorong sing puserak si Daniel phan bam api Darius rechota nang pini pena para ke nang kachiki ARNAM pena bet ka break ARNAM phan ke induglong lelo pusi aron si pithika si halbang so ani pena mar kereng at ARNAM phan Darius recho ka ha honatet anke kereng at ARNAM phan si right am hala bang hini aron kebunda thap ilang itu hanke labang so ho ang thor lo jokon si are bibiro lo kol to mahini kali apiso asonta jokon et pusi Hastro ka porman pi asi labang so alam ni libi posi per kecheng UCC implement lo pulo petang te UCC ke lake isike henone arona aphan jongsi pudam de pulo petang sistem itu karbia khai ke karbihong hari punon tapen karbi Christian punon tame kon hok theda athe itum ke inglong so tum ke UCC nang form tang lo petang te menang anke ilitum kachito namde tupu ason thaksi ki Kroi Asong atuma phan ke jongsi UCC nang implement ang lo petang te one nation one religious beyong si pulo petang te ilitum ke kumlin bansi ardom don ko tai pahala Darius recho ahudle pa tumu le Daniel ahudle ilitum pe thana masona asila pusona hujongsi ilitum nangli roklo pulo tangte ilitum KOPILO KEKLEM nanji asiki Kroi Asong tum non pen ilitum anamardom pik nanji kardom pen pi pulo tangte ilitum ke hangta klemte the asi ilitum anutin name Kroi ining ke the tang hon kachipaning ding kachichat he ilitum anutin name lombor inanji jasimet ilitum kardom pen pite ilitum hangta lemon e asi Hastro pulo Kaheno bang hempu phan matha the lapen lake kai kita kachipindak si matha means hempu phan matha the me anang kardom de anam kardom silet bang ke alake anni kachipat he abang usi luna number cap angling so philong ilitum phan ethana asya nuti na me Kroi Asong tum jesimet ilitum labang so PIRTHE phan ilitum hai nangji bulu patang te ilitum kardom o edet nangji naan lama tham thai katum thamu kardom ke emoy arbum ahok emoy arbum bilong asya Hastro longta ilitum anatin tame ilitum atumu mang hume ke thidam long tame alang atu kardom pen joksi atu kawe hailo lapen unlo asi UCC lake na implement latangte di Kaheno phanikal tebon tame labang solong advantage di ale kachu en
tuna tum to koklo pulo patangte il tum ke Kroi Asong tum hanke akisum epi jonang ning pi kretrok isi hini tum nang nama theklong atum ke tilma nang tum che thok nang tum ang phuneng khan pet si seta latum ke Kaheno pu hokdam delo atum ke alang atum ARNAM pha aphok pi busi hokdam pu busi jonang ning pi kretrok ang beng so isi long il tum phan ke thandam do asi ki Kroi Asong tum anke lapu son na kisung kowekji lake ketok dam do binong posila hi kado ko pe il tum ka chak thekje phan ka che paning ning thekje phan ke Kroi thuklong do thekje phan ke il tum kar dom pen donang asi anatinong tame ARNAM hirjme perna kardom